L'examen des mensonges, c'est un poème, c'est un testament poétique. L'examen, c'est un test, des mensonges, c'est mentir, testament. Poétique de mes songes, mensonges. Un chemin dense s'approfondit, les sarcasmes s'épuisent, je reviens des silences, solitude sereine ou paniquée, l'angoisse des murmures sous la cime des eaux, je m'y suis perdu. Et puis soudain, tous les liens qui se taisent apparaissent, simplement le temps qui passe, au bord d'un trépas silencieux et si lent des cieux, presque si loin, mais déjà là. Ultime frontière, non, simplement le temps qui passe, sur une ouverture sans fin, d'infini silencieux. Sous ce joug des silences se complaît la matière sédentaire, à espérer, en collaboration imminente de production passagère et inespérée, envahie par le drame incessant et interminable de vapeurs ailées, sans domaine apparent, mais intégré à la passation du temps dérisoire où se maintient l'opposition finalement permanente du chaos. C'est un roulement qui emporte ces horizons auréolés de bleu, où la splendeur évaluée tourne le dos aux contraintes indésirables, comme une fuite en avant, afin que rien ne se rompe et que tout demeure intègre dans l'ensemble disjoncté et mordu. Tout un ensemble d'éléments disparates, de violences potentielles ou d'êtres témoins inclinent à l'arborescence du langage et des survies chaotiques. Qui parle en ce domaine du temps à rire, occupé, programmé et mis à part de tous les restes du silence dont on n'entend souvent que les cris, que le calme et la paix lorsqu'ils surviennent. Tant et tant d'efforts pour si peu de rien du tout. Drôle en déviation, papier blanc griffé du noir, sur la pression viscérale de l'étude décortiquée pour fuir ou résister quand la beauté s'évertue à faire revivre la jeunesse, où il semble apparent que tout fuse et fusionne, calme, silence et tendre, éberlué et confondu, presque peur de l'attente des récriminations, dégénérant en émoi, comme un malaise qui rebondit en pleine face et à toute heure, au gré des acteurs sur leur parfait malheur, théâtral et démesuré, au gré d'aucunes intempéries, intemporelles des noirceurs, dans le noir d'ici pour faire face à la mort sans sursis. Je ne m'indiffère point de la colère des autres ou de la mienne, au gré d'autrui. J'écris pour survivre aux jérémiades et aux absurdités constantes de vente systémique en 3 couleurs, de cerveaux mélanisés, comme si l'organique stratifiait la matière vivante dans une ruse de chameau à bosses vides pour une opulence d'eau. Un avertissement sous la forme des cristallines, malgré le temps des solitudes naissantes, où désorganiser le quotidien semble nécessaire. Quelle drôle d'attente, où l'implosion s'illumine, où dégénère en folie et en furie. Allez donc savoir le fin fond des turbulences et des guerres. Après tout, on ne déchiquette jamais que la matière vivante de toute une vie pour un rythme de silence. L'écriture comme une parole entendue pour se taire. Je suis le temps désolé de n'avoir su mieux faire et qui s'endort de jeunesse au positif du rythme dansé et des transes sans danser, d'un mouvement à l'intérieur d'une vague soulevée sur la confusion, et l'amour que j'aime, et la haine que je hais, et la mort que je tue.
Je me tais dans le silence du vacarme, où toute vigilance est confondue, car fondue dans le vide abstrait des résonances, du vivant et du mort, depuis longtemps, en constance de cette voix qui m'écrit, comme une lettre d'amour de vieux survivants que l'on attendait de toute façon plus du tout. Alors pousser la vie un peu plus loin dans l'engrenage des eaux de là, comme l'écume des vagues se brise pour réaliser la paix des eaux calmes et des vents, comme l'écume des vagues pour réaliser la paix des eaux calmes. Mon testament s'éternise, ma réalité semble mourir et mon rêve paraît constant. C'est le corps qui s'épuise à la pression du temps. Alors décrocher l'engrenage à bout de force et de ruse, stopper la bêtise et la perte de temps pour sortir de l'absurde et de la dérision, des pensées toutes faites, des actions toutes pensées, des fers contrôlés, des raisons irraisonnables, non menacées dans une cité sans glace, dans l'attente du temps entendu de manière vague qui divague, à réaliser la prochaine marche du grand escalier vers un autre espace découvert à habiter, à aménager comme un bénévolat d'exister en retraite paisible de paix intérieure à l'ensemble de l'univers exploré et aussi des autres. On fait tous et toutes de ces erreurs qu'on en parlerait sinon pas. Reste la conscience de ces dernières, comme de chercher à prendre soin de ses proches sans véritablement y arriver, pour parler et laisser revenir dans une sorte de secret l'examen des mensonges, l'examen de mes songes, testament poétique.